Algun siman atras, Prome Minister Mike Eman a bishita Centro di Bario Noord pa firma acuerdo di cooperacion entre MFA Noord y Centro di Bario Noord pa concretisa e cooperacion mas estrecho entre ambos partido den futuro. E oportunidad ideal a presenta pa por a demostra Prome Minister e situacion actual di edificio di Centro di Bario Noord y e veld banda di dje. A tuma nota den momento ey cu mantencion mester a tuma lugar pa garantisa e seguridad di esnan cu ta utilisa e veld pa por train. Di biaha nos hasi uso di oportunidat pa na e momento ei hasi un bishita na e sentro di bario Nort, mira diferente nesesidatnan ku tin i e vèlt direktamente tras di sentro di bario Nort kaminda ku nos a haña e petishon pa mira si lo por yuda ku e tribunanan. E daknan, e zinknan ta bastante fursiá bieu I e tribuna tambe ta sufri basta di salpeter, e parti di e beamnan i e parti di e palonan tambe mester di mantenshon. I nos a kombiná e nesesidat aki pasobra kontrario na otro ministerionan ku ta traha ku fondonan por ta di loto òf algu asina, lokual e Ministerio di Asuntonan General i e organisashon di bo bario ke fomentá Ta un koperashon nashonal kaminda un ta yuda otro. En ta bai tantu pa e fondonan direktamente for di kaha di gobièrnu, pero gobièrnu ta hunga un ròl di fasilitador, trese organisashonnan huntu ku huntu por hasi un mihó trabou pa nos komunidat. A risibí donashon di kompanianan lokal pa por realisá e proyekto aki. I mas importante ainda, e ayudo di un grupo di hóbennan di formashon sosial Determiná pa hasi un diferensia den nos komunidat. Proyektonan manera esaki ta eduká esnan ku den formashon sosial pa ta un miembro aktivo den sosiedat.